Hola, soy la doctora Ainhoa Sánchez, especialista en prótesis en Clínica Dental Marín García, y vamos a hablar sobre el bruxismo, una patología muy prevalente en la sociedad actual. El bruxismo es el acto compulsivo de apretar o rechinar los dientes sin ningún interés funcional durante el día o la noche, y la ansiedad o el estrés son a menudo las causas más frecuentes. La manifestación más común del bruxismo es el desgaste dental, pero también puede causar sensibilidad, fisuras e incluso fracturas dentales. Y por otro lado, puede repercutir en los músculos masticatorios y articulaciones, provocando dolor muscular, dolor de cabeza, oído, entre otros problemas. Para evitar los efectos nocivos que provoca el bruxismo, uno de los tratamientos de elección es el uso de férulas de descarga, que son unos aparatos generalmente de resina transparente que se interpone entre los dientes y evitará el desgaste dental, protegerá de las fracturas y ayudará a la relajación de la musculatura.